Giyói de episode or mazé Ruáingga koum ókkole nizor dec Bormálla bóli wafadarir sáte hondilla gorí ham gorí aiyé de yíanor babote, ar ó kuniré matá sai guli gorí bekosúri hondilla gorí maijjé de yíanor babote hotá huá giyél. Ei episode ibár mazé lagatar tarikóre tulí dóra zaibou. Bormá koum ókkolor hañsé Bormá noói de gura gura zati ókkolor izzot nái hoileyó házar gún Ruáinggáttu bari bicí accíl. Mog zati ókkole Bormá Briticóttu azad ónor baade 25 bosór foijjonto Arkanoré nizor asóli nam Arkan hoiyóre ehón dhaka zade Rakhine State or zagar mazé dhakat accíl. Wokto yíanot Bormá guçaré solaitó de Rengumor hókumote Arkanoré yó hókumot goittó. Hóbor mutabek Bormá ar Mog koumor mazé ekkán muáhada accíl. Yían óilde tuáñráre etódin foijjonto state or morjada, yáni Rakhine State hoiyére alok gorí diya nozaibóu, zetódin tuáñra Ruáingga musólman ókkolóre Arkanottún duñrai di nofaríba, yáto bicécca Ruáingga ókkolóre Arkanottún duñrai di nofaríba. Yíanor mesál tuli dittú sailé, Aikkaf cóhorór bácinda uggúa Mogór lidar, zibár nam Muhatiru, zibá Sagna Association or ciyarmen accíl. Íbar lóiyoré aññí, yáni Ruhul Amin sáfor bicí bála taallukat accíl. 2001 cónor mazé íbar lói síyasí hotábattar mazé íbaye hoiyé dé, "Ó añár dustó, añára zetódin agor dhíkka Ruáingga ar Mog koum ettefak ói nofarí, étodin foijjonto Bormár hókumotóttun añára añárár hókoré adai gorí loi nofaríyum." Ziyán hákikot. Bilahér añára dui koumottún Arkan yíanor mazé táka foribóu dé. Arek dhákottu hoitó sailé, e hotá yó sóiyi dé, añára dui koumor mazé hár woktót Bormá koume fósad fóilaibóu, ar ekku fúañti táitou nodibóu. Íbaye aró hoiyé dé, ek woktót añárár kessú bítoijja hotá lóiyoré mocuwara goríbolla aññí cóo Rakhine koumor aró lidar ókkol mili Bormár foóila president Mistar Unur lóiyoré dehá goríbolla giyé. Wokto yíanor mazé añára Rakhine lidar ókkole añárár hók fírai faibólla iínor babote mocuwara goijjílam. Wokto yíanor mazé president Unur lóiyoré Rakhine koumor hókkor babote añára hotá hoiyí. President Unuye hoiyé dé, tuáñráre otódin foijjonto oinno koumor fúañ hók diya nozaibóu, zetódin tuáñra tuáñrár fúañti táke dé tuáñrár ducmon, Bormá koumor ducmon, yáni Ruáingga musólman ókkolóre hótom gorí nofaró. Hotá yían hoói baade bánte Muhatiru, yáni Mog koumor lidar, añár dustóye añáre hoiló dé, tuñí e hotáttu yían buzí faribá dé, Arkanor asóli hókdar duwá bacindar mazé hoziya lagei di Bormá koume añáráre ar añárár decóre keén goríyoré hókumot gorí zar. Añár dustó Mog koumor lidar íbaye Mog koum ar Ruáingga koum ókkolóre hétab gorí e hotágan hoiyé dé, zetódin Arkanor asóli bacinda añára dui koum miliyóre Bormá koumor hélaf enkelab tulí nofarí, yáto ítarar hélaf larái gorí nofarí, étodin foijjonto añára dui koumor mazé cánti fírai ar añárár furussaf hókore fírai aní nofaríyum. Nofarónor ekkán wojá óilde, Bormá koume ek koumor hélaf ek koumoré estemal gorí ítara nizor hókumotoré thíka rakíbor polosi, ziyán dunú koumoré komzur goríbor Bormá koumolla bóli dhoóñr ekkán hátiyar. Din yíanor mazé añár dustó bánte, yáni Muhatiru, thóur dórmiyo lidar íbaye hoiyé dé, zetódin añára ek koum arek koumor fúañti ekhlasor sáñte mili zaigói nofarí, étodin foijjonto mili zonor nathok gorá iíne añárár hókkoré fírai di nofaríbou. Yáni mililé agor agor ducmoni beggínoré foórai ekku fúañti tákonor ekhlasor sáñte wada gorí dui koum ekku fúañti moidanot lama foribóu. E dórmiyo lidar íba síyasotor ekkán icú lóiyoré 1988 mazé Bormár gereftarittú basibólla Bangladecór mazé dec félai aigílgói. Bangladecót ai Teknafor Soudúri Fara namor Mog farar Níla Teknaf Buddhisor mondiror mazé nizor dórmor zimmadari adai gorát accíl. Bangladecór Teknafor Nílar thóuror kiyamot tákiyoré Bormár hókumotor hélaf síyasí larái gorát accíl. Ahéri 95 bosór boicór mazé 2005 salot duniyaittún bidai loi gílgói.